פרשת נח. די סדר איז אז א מענטש הייבט אן א נייע לימוד, א נייע מסכתא, א נייע זמן, די אידן וואס הייבן אן די זמן האבן אנגעהויבן די וואך א נייע זמן, און בפרט אויב ס'איז א גרויסע לימוד, מ'דארף אננעמען אסאך זאכן, למשל אז איינער וויל אנהייבן א מסכתא איז דאך נישט נאר די מסכתא, מ'דארף דאך די גמרא, די רש"י, די תוספות, די הלכה, יעדע יעדע גרויסע ענין וואס א מענטש וויל פארשטיין איז כולל פון זייער אסאך, מ'קען זאגן פון אסאך קליינע מסכתות אין דעם. און די סדר ווען א מענטש הייבט אן, איז דאך די מציאות, מען הייבט אן עפעס צו לערנען פארשטייט מען עס דאך נישט, אויב נישט האט מען זיך נישט געלערנט. די זמן פון נישט פארשטיין איז זייער האט א געוויסע שוועריקייט. כ'האב אמאל געפרעגט א קשיא. ס'איז א אינטערעסאנטע קשיא, מען דארף טראכטן וועגן דעם. מען זאגט אמאל כל התחלות קשות, מצד שני ווייסט יעדער איינער אז אסאך מאל די אנהייב גייט געשמאק, שפעטער ווערט א שוועריקייט. און דאס איז א סתירה. די ווארט איז אבער א התחלה מיינט מען נישט נאר די התחלה, ס'קען זיין ס'איז טאקע דא א געוויסע חיות, מ'הייבט אן אונז לערנען למשל פרשת בראשית, ס'איז דא א שטארקע חיות אין דעם, א שטארקע חיות אין פרשת בראשית, די ערשטע פרשה, כ'האב אמאל געטשעקט אין די ספריה דאט קאם האט א, ס'איז נישט דווקא מדויק אבער ס'איז נאך אלץ אמת מער ווייניגער, מען קען זען יעדע פסוק וויפיל ספרים האבן געשריבן אויף דעם, וויפיל מאמרי חז"ל ס'איז דא, וויפיל פירושים, אפשר די די פסוק וואס האט געוואנען די רעיס, וואס האט די מערסטע, נישט נאר נישט נאר די מערסטע נאר ממש אזוי שלא בערך, אסאך מאל מער וויפיל אנדערע אלע אנדערע פסוקים. איז געס וואט, די ערשטע פסוק אין די תורה, בראשית ברא אלהים את השמים ואת הארץ, די פסוק האט די מערסטע, די מערסטע פירושים, די מערסטע איידיעס, די מערסטע חיבורים, און דאס איז נישט ווייל ס'איז א געשמאקע פסוק, נישט ווייל דווקא עס איז א גרינגע פסוק, ס'איז טאקע א שווערע פסוק דווקא. אבער מער ווייל ס'איז די אנהייב. און ס'איז טאקע דא יעדע מאל מ'הייבט אן, ס'קען זיין אז דאס איז אזוי ווי א המתקה, אזוי ווי א, זאגט א, א פיצוי פאר די, פאר די, פאר די כל התחלות קשות אז מ'קומט אן מיט א חיות, מ'קומט אן מיט א פרישקייט, מיט א התחדשות. די אמת איז אבער אז מצד די אמת, דאס הייסט מצד די חיות, חיות הייסט אז הבנה, חיות הייסט דאך שלימות, אז א מענטש פילט גאנץ מיט א זאך הייסט דאך אז ער פארשטייט עס, ער איז קונה געווען, דאס איז א מצב פון שמחה, א מצב פון פון געשמאק, אזוי ווי שמחת תורה, א סיום איז די ריכטיגע מצב פון שמחה, דאס הייסט ס'איז דא סיום, סתם געענדיגט א ספר מיינט נישט דווקא, דאס מיינט נישט דווקא א סיום, די שמחת הסיום מיינט מען האט דורכגעטון א סוגיא, מען האט דורכגעטראכט א נושא, און מען פארשטייט עס, ס'ליגט אויפן קאפ, ס'שטייט אלעס, יעדע זאך שטייט על מקומו, יעדע חלק פון די פון די נושא, יעדע פרט פון די סוגיא שטייט על מקומו, דעמאלטס איז חיות, דעמאלטס איז שמחה, דעמאלטס איז שמחת תורה, שמחת תורה איז ווען מען האט די גאנצע תורה. און לפי דעם איז אוודאי פארשטייט יעדער אז די התחלה איז די שווערסטע, ווייל פאר די התחלה דעמאלטס קען מען זיך פרייען, שמחת תורה איז אויך פאר די התחלה, דעמאלטס פרייט מען זיך נאך, פארוואס פרייט מען זיך נאך? מען האט אסאך עקסייטמענט, מען גייט אנהייבן א נייע פרישע ספר, מען גייט אנהייבן פריש פון פריש די תורה, מען גייט די יאר גייט מען עס איינמאל פאר אלעמאל פארשטיין, איינמאל פאר אלעמאל לערנען, דאס איז שוין א דאס איז א שמחה, אבער די באמת אזוי ווי די שמחה פון די התחלה איז באמת אזוי ווי די מינוט פאר מען הייבט אן, אדער די ערשטע מינוט, ס'טאנצט נאך די מצב פון די טאנצן וואס מען האט אנגעהויבן. די עקטשועל אנהייבן איז אסאך מאל זייער שווער, אסאך מאל. ס'איז זייער שווער ווייל דאס איז דאך די מציאות, ס'הייסט ווען מ'לערנט נישט און מ'טראכט נאר פון לערנען איז עס גאנץ געשמאק, ווען מ'האט שוין געלערנט און מ'פארשטייט שוין איז עס אוודאי געשמאק, אבער ווען מ'לערנט און מ'פארשטייט נישט, עס איז אזוי ווי ויגרס בחצץ שיני, יא, שטייט גרסה נפשי, א מענטש איז גורס און ס'פילט אזוי ווי ער קייעט שטרוי, דאס איז די סדר, יעדע מאל הייבט אן א נייע לימוד, ס'מוז אזוי זיין, אויב מ'פילט נישט אזוי איז דאך די פשט אז מ'לערנט נישט עפעס ניי. אז מען לערנט אז מען פילט נישט אביסל אומבאקוועם, אז מען פילט נישט אז די אזוי ווי א שטיקל עם הארץ, מען ווייסט נישט וואס טוט זיך דא, איז די טייטש אז דו לערנסט אלטע זאכן, יא, מען קען אלעמאל מוסיף זיין נייע פיטשעווקעס, נייע. קנייטשן אין די אלטע זאכן, אבער דאס דאס איז נישט אמת'דיג געלערנט, געלערנט הייסט איך האב געלערנט א נייע זאך, אדער מ'לערנט א נייע חלק פון חכמה, אדער א נייע גאנצע נייע פרשה, זאך וואס מ'האט אמת'דיג קיינמאל נישט געלערנט, און די ערשטע מאל, און ס'מוז אזוי זיין, אזוי ווי זאגט דער נוסח גרתה נפשי לתאוה, אדער ויגרס בחצץ שיני, אמאל לערנט א מענטש אזוי, און ווייל מ'מוז, מ'קען דאך נישט, ס'איז אביסל א מיסטעיק אמאל מ'הייבט אן צו לערנען. און כ'וועל זאגן די נמשל, ס'איז נישט נאר ביי לערנען, לערנען איז נאר א משל, אז מ'הייבט אן גלייך און מ'וויל גלייך אזוי פארשטיין, מ'וויל גלייך טעסטן, מ'וויל נישט נאר גורס זיין, גורס הייסט אזוי ווי מ'פילט זיך אן, מ'וויל וויל טעסטן אויך, מ'וויל מ'הייבט אן צו קייען, און די פראבלעם איז אז מ'קייט אויף גארנישט, מ'קייט אויף א ליידיגע מאגן, און מ'קייט אויף א אויף די שטרוי טאקע, קומט נישט ארויס פון דעם קיין הבנה, אזוי ווי מ'זאגט אויף. פארשידענע ישיבות אז זיי ווערן סטאק אין די באקס, די גרויסע שיינע האשה ווי ס'הייבט זיך אן איך ווייס א מסכתא, און מען זעט זיך ארויס פון די באקסעלע פון די ערשטע ווארט, ס'איז טאקע זייער שיין יא, מען שרייבט די ערשטע ווארט אפילו אין די תורה די ערשטע ווארט בראשית שטייט א גרויסע בית א שיינע ווארט, און אין די גמרות האט מען עס אריינגעדרוקט אזא גרעפיק מען לייגט די ערשטע ווארט שיין. אבער דאס דא אין דעם איז טאקע דא א יופי אין דעם מען וויל טאקע האבן א געשמאק אבער דער געשמאק קען נישט זיין פון צוקוועטשן די ערשטע ווארט, דאס הייסט מען טוט טאקע אזוי מען טוט אזוי אויף די פרשת פסוק בראשית אדער ווארט בראשית, אבער דאס איז נישט ריכטיג, נאך נישט ריכטיג פארשטאנען, ס'איז נאר ריכטיג פארשטאנען ווען מען קומט צוריק צו דעם נאך די צווייטע מאל, קודם דארף מען לערנען אסאך, דארף מען פאר א שטיק צייט, פאר א שטיק צייט לערנען ווען מען פארשטייט נישט, ווען מען, די מח ארבעט דאך אזוי, עס איז, עס איז, מענטשן ווערן צומישט, בפרט מענטשן נאכדעם וואס מען גייט ארויס פון חדר, נאכדעם וואס מען גייט ארויס פון ישיבה, מען פארגעסט וואס ס'מיינט צו לערנען א נייע זאך, דאס איז זייער וויכטיג, סיי ווער ס'וויל לערנען עני נייע חכמה, און סיי ווער ס'וויל לערנען וויאזוי צו זיין, וויאזוי צו זיין א מענטש, מען דארף, א מענטש דארף כסדר לערנען, א מענטש. יעדע מצב, א מענטש איז א טאטע, צו ווערן א טאטע, צו ווערן א זיידע, צו ווערן א פעטער, צו ווערן א שוואגער, דאס איז אלץ לימודים, ס'איז דא א גאנצע שולחן ערוך, א גאנצע מסכתא, א גאנצע א גאנצע דיון וואס הייסט וויאזוי צו זיין א זיידע, און א מענטש ווען ער ווערט א זיידע, אסאך מאל מענטשן וואס זיי ווערן זיידעס, מען קען עס זען, איך זאג נישט דווקא די משל זיידע, עני באקומען א נייע תפקיד, ער מיינט אז דא הערט ער אויף צו לערנען, ס'הייסט איך בין דאך שוין א זיידע, איך בין דאך שוין געווארן דער ראש ישיבה, ס'הייסט איך האב שוין געלערנט פאר פערציג יאר, יעצט בין איך ראוי צו זיין ראש ישיבה, אבער די אלע לימודים וואס ער האט געלערנט איז טאקע א גוטע הכנה ער זאל האבן וואס פארצולערנען ביי זיין שיעור אלס ראש ישיבה, אדער ער זאל, ער איז א זיידע, ער זאל האבן וואס צו פארציילן פאר די אייניקלעך וואס ער קען דיר זיי צו געבן, אבער וויאזוי צו זיין א ראש ישיבה, וויאזוי צו זיין א זיידע, יעדע סטעפ אין לעבן, יעדע נייע זאך וואס א מענטש טוט, און בהכרח טוט א מענטש נייע זאכן ווייל א מענטש וואקסט, א מענטש טרעפט נייע מענטשן, א מענטש ווערט א טאטע, א זיידע, א עלטער זיידע. ס'איז א גאנצע פרשה, ס'איז דא א גאנצע פרשה ווי אזוי צו זיין א זיידע ריכטיג, ווי אזוי צו זיין א, זיין איז געווען א א למדן א אינגערמאן, נאכדעם איז ער געווארן א שטיקל מנהיג, ער איז געווארן א רבי, ער איז געווארן א מגיד שיעור, צו ער איז געווארן א מלמד, צו ער איז געווארן א ביזנעס, יעדע זאך וואס ער טוט איז א גאנצע פרשה, ס'איז א גאנצע פרשה בפני עצמו, און ס'איז נישט ווען מ'איז קליין, און כ'האב געלערנט מיט קינדער לעצטנס אביסל, מיין קינדער, מ'זעט, מ'דארף ווערן צוגעוואוינט, און אסאך מאל די טאטעס, א מענטש וואס איז נישט נישט געוואוינט אין חינוך, נישט געוואוינט אין אויסלערנען פאר מענטשן וואס ווייסן טאקע נישט, אונז זענען זייער צוגעוואוינט, מ'לערנט שוין נאר מיט מענטשן וואס ווייסן שוין מער ווייניגער, יא מ'דארף צולייגן טאקע די סוגיא, די קנייטש, די דיוק, די תוספות, די רמב"ם, בסדר. אבער מ'לערנט מיט מענטשן, מיט קינדער וואס זיי ווייסן טאקע נישט, און אמאל א מענטש וואס איז זייער קלוג, סאו מ'ווערט, ער הייבט אן צו ווערן נערוועז, עס הייסט לא הקפדן מלמד, פארוואס שטייט לא הקפדן מלמד? ס'דא א טעות, א תכונה פון די קפדן צו ווערן א מלמד, צו צו פאר די מלמד צו זיין א קפדן, מלמד איז דאך נישט איינער וואס ווייסט, און די קינד ווייסט נישט, און ער שרייט אויף אים פארוואס ווייסטו נישט, און אזוי מען קען זען א מלמד, ס'איז א נסיון, און נישטא וואס צו זיין מקפיד זיין אויף די קינד צו זיין א מלמד, פאר דעם איז ער דאך דא, ווייל ער ווייסט נישט, און אויב ס'נעמט פיר מאל אים מסביר צו זיין, אויב ס'נעמט פופציג מאל, טראכט צוריק, ווען דו ביסט געווען א אינגל האט דיך אויך גענומען פינף יאר ביז דו האסט פארשטאנען א פסוק חומש. ס'גייט נישט אין איין מינוט, אפשר איז דא אמאל א בעל כשרון, ער האט אויך סוגיות וואס איז אים שווער, סוגיות אמת'דיגע חלקים וואס ער דארף זיך הארווען אויף דעם, און מ'זאגט הארווען מיין איך נישט, מ'רעדט אסאך מאל פון הארווען אין לערנען כאילו ס'איז עפעס א בער, ס'מיינט פשוט מסכים זיין צו לערנען פאר אפאר חדשים אדער פאר אפאר וואכן אדער פאר אפאר מינוט אן פארשטיין. און פארשטייט נישט, איך גיי פארשטיין, איך הייב זיך אן צו מסדר זיין וואס איך פארשטיי נישט, אבער קודם דארף איך ערגעץ אריינקומען, דארף איך ערגעץ אנהייבן צו הערן, און עס קען זיין אסאך צייט, בפרט מען לערנט טיפערע סוגיות, אז איינער וויל לערנען קבלה, אז איינער וויל לערנען מחשבה, אז איינער וויל לערנען, מען דארף ווערן באקוועם מיט דעם, איך רעד יעדע איינער אין יעדע מצב, באקוועם מיט דעם אז מען ווייסט נישט, אמאל אויב מען הערט, מען גייט צו א רבי, עס מאכט עס גרינגער ווייל יענער ווייסט שוין, ער מאכט עס אביסל, אבער דו ווייסט דאך באמת נישט. ווער ס'הערט אסאך מאל איז עס דיסיווינג, מען גייט צו א שיעור וואס עס לייגט אראפ אלעס זייער שיין, ס'זעט אויס אז מ'פארשטייט אלעס, למעשה פארשטייסטו נאך גארנישט, ער מאכט עס גרינגער אז זאלסט נישט אינגאנצן אנטלויפן, אבער דאס איז נאר אזוי ווי צו מונע זיין די תינוק הבורח מבית הספר, אבער די אמת'דיגע הבנה דארף מען, ביסטו אין די מצב פון נישט פארשטיין, ביסטו אין, לערנסטו יעצט אין די ערשטע האלבע, עטליסט די האלב די צייט פון די לימוד וואס עני סיריעס לימוד, האלב פון די צייט וועט זיין. נישט פארשטייעדיג, א נישט. דאך טייטש אז דו פארשטייסט שוין פארוואס לערנסטו? און דאס איז די מציאות, און אזוי ווי איך זאג מענטשן, אונז פארגעסן, אונז האבן פארגעסן וואס ס'מיינט לערנען, מילא אסאך מאל ווערט מען סטאק, מען זעט כסדר, און דאס איז נוגע צו אלע עניני דיומא און אלע אלע זאכן, איינע פון די זאכן וואס מ'דארף, מ'דארף זיך פרעקטיסן ביי זיך און קענען זען אין די וועלט, אז מענטשן אין אן א שיעור מדריגות האבן פארגעסן וואס ס'מיינט נישט צו וויסן, פארגעסן וואס ס'מיינט צו לערנען א נייע זאך וואס איז נישט באקוועם, ס'איז דא אין דעם כל התחלות קשות, דאס איז פשוט, און פון דעם לא הקפדן מלמד, הייב נישט אן צו שרייען, הייב נישט אן צו שרייען אויף זיך, וואס פארשטייסטו נאכנישט? איך פארשטיי נישט, יא, פאר ווייל איך פארשטיי נישט בין איך דא, טאקע, טאקע פאר דעם בין איך דא, ווייל איך פארשטיי נישט, און כ'על לערנען, כ'על הערן איינמאל, כ'על הערן נאכאמאל, ביז ס'גייט אריין אין קאפ, די מח איז אזא סארט מאשין וואס ס'גייט נישט געווענליך מיט איין מאל, ס'גייט נישט געווענליך פון איין זייט, מ'לייגט אריין א זאך איין מאל, נאכאמאל, מיט איין משל, מיט נאך א משל, ביז 400 מאל, אזוי ווי יענע, יענע טענה. וואס עס זאל נאר זיין, אזוי פארשטייט ער, און דאס לא הקפדן מלמד דארף זיין אויף סיי אויף זיך און אויף זיך אין אנדערע ווערטער, מען קען נישט זוכן טאנצן מען וויל אנקומען צו די מסקנא, וויל אנקומען צו די קלארקייט, וויל אנקומען צו די הבנה, דאס איז שוין אויך א קפדן, און פארוואס פארשטייסטו נאכנישט? איך פארשטיי נאכנישט ווייל איך לערן נאך, איך פארשטיי נאכנישט ווייל איך האלט אינמיטן לערנען. און די זעלבע זאך ווען עס קומט א אמת'דיגע נייע מצב, עס קומט א אמת'דיגע נייע שאלה, דארף זיין אזא לא הקפדן מלמד, דארף זיין אזא צייט, אזא גאנצע, ס'קען זיין אז א האלבע יאר וועט מען ליגן אין די נושא, מ'וועט נישט וויסן וואס וועט מען טון למעשה, מיר רעדן א מינוט, מ'דארף טרעפן עפעס א וועג וויאזוי צו לעבן, דורכצולעבן די צייט, אבער דאס איז די פאקט פון די צייט, קען נישט זיין אז אלעמאל לעבט מען שוין אין גן עדן, לעבט מען שוין אין די שלימות, ווייל פאר דעם, פאר דעם זענען אונז דא, פאר דעם זענען אונז אויף די וועלט, פאר דעם זענען אונז נאכנישט טויט. יעצט און דאס די סדר, מ'קען דאס רופן באמת די צווייטע וואך, נאר וועגן דעם רעד איך וועגן פרשת נח, פרשת בראשית איז נאך יעדע איינער פריש, דאס הייסט די פרישקייט פון די התחלה פאר מ'האט אמת'דיג אנגעהויבן צו לערנען לעבט נאך, מ'קען למשל גיין אין ישיבה די ערשטע וואך איז נאך יעדע איינער פריש, יעדע זאך ביי די וועי ס'איז ס'איז ממש דאס איז כמעט וואס איך זאג יעצט איז כמעט א כלל, אפשר דארף מען אפשר האט שוין איינער געשריבען א ספר אדער אדער א כ'האב עס ערגעץ געזען מיין איך זאג עס נישט פון זיך אליינס, און. קען ס'איז א כלל אין יעדע זאך, מענטשן מען דארף מען רעדט וועגן מאטיוועישן, די ערשטע וואך אדער די ערשטע וואס זאל נאר זיין איז מען גוט, ס'גייט גוט, די לעצטע גייט מען אויך גוט, אויב ווער ס'איז מצליח, ווער ס'איז מצליח אנצוקומען צום סוף, צו די לעצטע שיעור, צו די לעצטע, צו דאס לעצטע בלאט גייט אויך גוט, די צווייטע אדער די דריטע, ס'איז בדוק ומנוסה אז דעמאלטס איז דא א, אזוי ווי אויב מ'וועט מאכן אזוי ווי א ליין וואס ווייזט ווי געשמאק ס'גייט א מענטש, ס'הייבט אן זייער הויעך, ס'טאנצט, גלייך טאנצט עס אראפ, נאכדעם איז שוין דא פארשידענע עליות מיט ירידות, שוין מער, שוין מער אנדערש, אבער מ'דארף זיין גרייט אלעמאל פאר די צווייטע וואך, פאר די פרשת נח, נאך פרשת בראשית קומט אלעמאל פרשת נח, אין פרשת נח איז דא א מבול, ס'איז נישט סתם, ס'איז אין דעם א מבול, ס'איז דא א דור הפלגה, ס'איז דא אן א שיעור, מ'דארף זיין גרייט פאר דעם, ווען מ'לערנט פרשת בראשית דארף מען שוין וויסן ס'גייט זיין פרשת נח, מ'זאל דאס עקספעקטן, ס'גייט זיין די צווייטע וואך פון די זמן, ס'גייט זיין די צווייטע. זאך און יעדע זאך וואס איך גיי טון, דעמאלטס גיי איך נישט וויסן וואס איך טו, איך גיי נישט וויסן פארוואס איך בין געקומען אויף די וועלט, איך גיי נישט וויסן פארוואס האב איך זיך בכלל אריינגעלייגט אין די זאך, ס'איז בכלל נישט פאר מיר, גיי ווייס אפשר פאר וועמען עס איז, הרהורי כפירה, הרהורי, עס איז בכלל נישט, דאס איז דאס איז די צווייטע שלעפ פון יעדע זאך, און מען דארף זיך שוין צוגרייטן, דאס וויל איך רעדן דא, און מ'וועט שוין צוריק אריינטאנצן אין די פרשה ווייל דאס איז. וואס איך זעה אין פרשת נח און ס'איז די צווייטע וואך און ס'איז די פרשת נח און די סדר הבריאה איז אזוי, די אלע זאכן וואס אונז לערנען די אזוי ווי מענטשליכע פסיכאלאגיע, א מענטש האט אזא סייט אזא תכונה, הייבט אן געשמאק נאכדעם פאלט אים אראפ די געשמאק נאכדעם און דארף מען טרעפן א וועג וואס וויסן וועגן דעם און טרעפן א וועג וועגן דעם. דאס איז ממש סדר העולם, אין אנדערע ווערטער אונז לערנען למשל רשי זאגט אין פרשת בראשית נעשה אדם. די אייבערשטער האט געשריבן נעשה אדם, כאילו אז ער דארף זיך מתייעץ זיין מיט איינער, אונז זענען זיך מתייעץ געווען מיט די מלאכים, ס'דא אן א שיעור נאך פשטים וואס די מיינט, און רשי זאגט, ס'איז א מין רשי וואס דאס וואלט מען געדארפט הענגען אויף א צעטל אין יעדע שול, און יעדע אלעמאל מען דארף עס צו חזר'ן, ס'איז מרפסין איגרא וואס עס שטייט דארט, דאס איז די מדרש. די אייבערשטער זאגט אז ער האט זיך מתייעץ געווען, ער איז טאקע דער גרויסער גאט, דער גרויסער באשעפער, בראשית ברא אלהים את השמים ואת הארץ, ווען ס'איז געקומען א ערנסטע שאלה, א זאך וואס איז, אונז זעהן דאך, איז דאך דא א ספק אויף די אדם, יא, איז דאך עד היום הזה האט מען נאכנישט פוסק געווען קלאר וואס איז די תשובה צו מ'זאל מאכן די אדם, ס'איז, מ'דארף נאך קוקן אויף די אדם צו זעהן, ס'איז דא א שאלה, ביז דער צייט. ער איז געגאנגען האט זיך מתייעץ געווען, מכאן למדנו דרך ארץ, אז א קטן זאל זיך, א גדול זאל זיך מתייעץ זיין מיט א קטן. דאס הייסט דאס אז א קטן וועט פרעגן א גדול אויף דאס איז נישט קיין דרך ארץ, דאס איז פשוט, דאס איז שכל הישר, דו ווייסט נישט פרעג איינער וואס ווייסט יא. אויף דעם דארף מען נישט קיין גרויסע לימוד. אבער דא לערנט מען זיך א צווייטע זאך, אז דו האלטסט דיך טאקע זייער גרויס, אבער קען זיין דא איז א נייע זאך, דא איז א דבר של ספק, א אדם איז א מציאות של ספק. מציאות, די מציאות האדם עד היום הזה איז א מציאות של ספק, זה זה האדם, די אייבערשטער אליינס כביכול ווען ער האט געמאכט די מענטש האט ער געהאט א ספק. און וואס לערנט מען זיך פון דעם? און אזוי שטייט אין רש"י, הגם אז די מינים קענען פון דעם לערנען כפירה ממש, דאך ס'נראה שתי רשויות, די מינים פרעגן וואטעווער ס'מיינט פונקטליך היסטאריש, ס'איז געווען אזעלכע, זעט אויס אזעלכע מענטשן, און ס'איז דאך טאקע געווען. פון די פסוקים, פון ענליכע פסוקים, זענען געווארן, ארויסגעקומען אפיקורסות, ס'איז ארויסגעקומען די ערגסטע זאך וואס קען זיין, מינות קומט ארויס. און פארוואס האט מען נישט געקענט לכתחילה שרייבן אויף א וועג שלא יוצא מזה טעות? פארוואס ווער דרוקט דיך צו שרייבן די די נעשה אדם, די אנשטאטס עשה אדם מיט לשון יחיד? כדי מען זאל לערנען פון דעם די דרך ארץ אז אפילו, הגם ס'איז נישט אמת'דיג שייך וואס זאל נאר זיין די נמשל וויאזוי מען קען פארשטיין וואס ס'מיינט באמת ביי די אייבערשטער, ס'איז טאקע נישט שייך, אבער די אייבערשטער כאילו הכתיב לעצמו איז ער זיך מייעץ מיט די מלאכים מיט די וואס זענען נישט קלענער פון אים נאר נישט בערך, אסאך קלענער פון אים, כדי אז מענטשן זאלן זיך לערנען, דאס איז וויכטיגער ווי די חשש מינות. דארף לערנען די סולם ערכים, די וועליו, וואס איז וואס איז מער וויכטיגער פון א צווייטע זאך. דרך ארץ, די דרך ארץ אז א גדול איז זיך מתייעץ מיט א קטן איז וויכטיגער ווי דעם וואס מענטשן זאלן ווערן אפיקורסים און גלייבן אז ס'איז דא צוויי באשעפערס, ס'איז דא צוויי געטער. דאס איז, שטייט א אפענע רש"י, ס'איז נישט נישט עפעס א תורה'לע פון עפעס א רבי, ס'איז א רש"י אין חומש. און דאס איז דאס איז עברי טייטש, דאס איז מוסר, דאס איז אזוי גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה, די די מידות איז וויכטיג און מ'דארף אבער אריין קענען אריינקלערן, איך וויל, איך האף אז פון וואס איך זאג קומט ארויס א געוויסע הבנה אין דעם. אבער דאס אליינס איז גוט. קומט ארויס א הבנה אין דעם. ווען אונז רעדן וועגן בריאת העולם, איז פארשטייט זיך אז מ'רעדט וועגן די וועלט, מ'רעדט דאך נישט וועגן די אייבערשטער, מ'רעדט דאך וועגן די וועלט. און די וועלט איז די וועלט הארץ נתן לבני אדם, די וועלט פון מענטשן. אזוי ווי ס'איז די בריאת העולם, אזוי ס'איז אזוי ווי יעדע מענטש, אזוי ווי די מציאות פון די מענטש, ס'איז נישט דא קיין מושלם'דיגע, אונז לעבן נישט אין די וועלט, ווען די אייבערשטער האט געמאכט די וועלט האט ער עס געמאכט בדווקא, אזוי ווי מ'זאגט, ער איז זיך מתייעץ געווען וואס פונקטליך ס'זאל מיינען אין די מציאות. ער האט עס געמאכט בדווקא אין א וועג וואס שטימט מיט די וועג וויאזוי מענטשן ארבעטן. אין אנדערע ווערטער, ס'איז א עולם חסר, נישט א עולם שלם. ס'איז נישט דא קיין עפעס א הונדרעט פראצענט מושלם'דיגע וועלט, זעקס אלעס געקלאפט, די אייבערשטער איז דאך א אין שלימות כמוהו, ער האט געמאכט א מושלם'דיגע וועלט. און ערגעץ וואו האבן זיך אריינגעשטעלט מענטשן וואס זענען די היפך פון די שלימות, עפעס אזא עפר ואפר, עפעס א בשר ודם, קומט נישט אריין. ניין. ווען דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט, האט ער עס שוין געמאכט, יעדע רגע פון די נעשה אדם און פון אלעס, די וועלט, די גאנצע וועלט, די סדר הבריאה, די סדר האצילות, יא, די סדר וויאזוי די אייבערשטער, די וועלט קומט ארויס פון גאט, די סדר וויאזוי די אייבערשטער האט געמאכט די וועלט, איז אין א מענטשליכע סדר, אין אנדערע ווערטער, פונקט אזוי ווי דו שטעלסט זיך פאר, און ס'איז דאך דברים וואס אלמלא נקרא כתוב אי אפשר לאומרם, אבער ס'איז דאס די מקרא כתוב, און דאס לערנען אונז די מדרשים, און דאס לערנען אונז די מקובלים, דאס לערנען אונז אלע ספרים. מען דארף אנקוקן די בריאת העולם בערך אזוי ווי מען קוקט אן א מענטש וואס גייט צו צו א פראדזשעקט, צו א גרויסע פראדזשעקט. אזוי ווי ס'שטייט אין די מפורסמ'דיגע מדרש, אז די אייבערשטער האט געזאגט וירא אלהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, זאגט ר' אבהו מיין איך, איינער אין די תנאים אין די מדרש, מכאן איז ראיה אז ביז יעצט איז געווען אזעלכע וואס זענען נישט געווען טוב מאוד, זאגט ער די אייבערשטער איז געווען בורא עולמות ומחריבם, ער האט געזאגט דין הניין לי דין לא הניין לי, ס'הייסט פון דעם וואס שטייט וירא אויף די איז כי טוב איז דאך משמע אז ס'איז עפעס א ספק, ס'איז געווען אנדערע וואס זענען זעט אויס אז ס'איז געווען אנדערע וואס זענען נישט כי טוב, יעצט צו ס'איז בפועל ממש געווען אנדערע צו ס'איז נאר א משל צו וואס מיינט פונקטליך דאס אז ס'איז געווען אנדערע על פי קבלה איז עס שוין מעשה בראשית. אבער די פאקט איז אז די וועג וואס אונז פארציילן בריאת העולם, די וועג וואס די תורה פארציילט בריאת העולם, איז אזוי ווי א מענטש, א מענטש האט זיך גענומען א זאך, און דאס איז די פאקט, נישטא אזא זאך, אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בה, אין בריאת העולם, נישטא קיין בריאת העולם אין די וועלט, ס'איז נישט געווען אפילו אין ששת ימי בראשית איז נישט געווען קיין בריאת העולם, עס האט זיך נישט אנגעהויבן מיט שוועריקייטן, עס האט זיך נישט אנגעהויבן מיט ספק, ווייל טאקע ווייל דאס איז א וועלט פון ספק, די אייבערשטער וויל אז דאס זאל זיין א וועלט פון ספק, ס'איז נישט די אייבערשטער וויל נישט אז דאס זאל זיין א וועלט פון פון ברירות, פון פון גאט טוט אלעס און ס'איז אלעס קלאר, דאס איז נישט נישט די וועלט וואס די אייבערשטער וויל, נישט די וועלט וואס די אייבערשטער וויל אונז זאלן לעבן אין. די אייבערשטער וואלט געוואלט אונז זאלן לעבן אין וואלט אונז געקענט לאזן דארט אין די עולם האצילות פאר ס'איז געווען א וועלט, אין די עולם התוהו, איך ווייס ווי. די אייבערשטער האט געוואלט א מענטשליכע וועלט, און אזוי ווי איך זאג, די רגע וואס ס'איז דא א מענטש איז דא א ספק צו ס'זאל בכלל זיין א מענטש, דאך ממש. דאך ממש די די מציאות פון די מענטש, דאס וואס ס'איז דא א ספק נעשה אדם, ס'הייסט ס'איז דא א ספק, לאמיר זיך דורכרעדן, און אז ס'איז דא א ספק לערנט מען זיך וויאזוי מען פירט זיך ביי א ספק, אז מען פרעגט אפילו א קטן, פארוואס פרעגט מען אפילו ביי קטן? אזוי ווי ס'איז די הלכה פון די סנהדרין, מען הייבט זיך אן ביי די קטן, ווייל אמאל די קטן האט אויך אן איידיע וואס האסט נישט געטראכט, איי דו ביסט א גדול, יא, ביסט טאקע א גרויסער גדול, דו וועסט טאקע מאכן די הכרעה צום סוף, אבער דאס מיינט נישט אז דו דארפסט נישט אויסהערן די קטן, הער אים אויס, הער אים אויס פאר אים, גיב אים אפילו ספעיס, מאך זיכער אז ער וועט האבן די העזה, האבן עס אים מאכן פילן קאמפארטעבל ער זאל קענען זאגן זיין דעה. דאס איז די פאקט, אויב איינער איז דא א מנהיג אדער א א מציאות, א גאנצע מציאות וואס איז געבויט אויף די פארקערטע, ס'איז טאקע אמת אז די סדר אזוי ווי איך זאג דאס נארמאל איז מ'דארף די קטנים פרעגן די גדולים, אבער אויב מ'זעט די גדול האט קיינמאל נישט געפרעגט די קטן, טייטש אז דאס איז נישט קיין וועלט פון נעשה אדם, דאס איז עפעס א וועלט פון חיות, פון כ'ווייס נישט וואס, דאס איז נישט קיין אדם, און די אדם איז א מציאות פון א ספק, דאס איז די מציאות. אין די וועלט וואס דארט האט מען באשאפן מענטשן, און טאקע למשל די דין הנין לי פון מעשה בראשית, פון די וועלט, פון די וואסער מיט די מיט די הימל מיט די שטערנס, דאס איז שוין א מדרש, אבער אין די וועלט פון מענטשן איז עס ממש פשוט פשט, נישט נאר פשוט פשט, עס איז עס איז מפורש אין די מעשה, מען זעט ווי די אייבערשטער האט באשאפן מענטשן, נאך אפאר דורות האט ער חוזר געווען, זי זאגט ניין, אזוי ווי רש"י זאגט, הריני מסכים עם מלאכים. יא רש"י זאגט ויאמר לא ידון רוחי בעולם באדם, דער אייבערשטער אין סוף פרשת בראשית זאגט, ווייסטו וואס, ס'איז טאקע נישט געווען קיין גוטע איידיע די גאנצע נעשה אדם, איך האב זיך מתייעץ געווען אבער טאקע נישט געווען קיין גוטע איידיע. מ'האט געדארפט מ'וועט מאכן צוריק תוהו ובוהו, דאס איז נישט דא קיין אנדערע וועג, צוריק תוהו ובוהו. און וואס לערנען אונז פון דעם? אז מיר האלטן פרשת נח, און ס'איז דאך א שרעקליכע פרשה, מ'דארף, אויב פרשת בראשית איז מען זייער פרייליך, שבת בראשית, פרשת נח דארף זיין אזוי ווי תשעה באב. ס'איז די גאנצע פלאן, די גאנצע פלאן איז צעפאלן. און יעדע איינער ווייסט, אזוי ווי יעדע איינער ווייסט פון די פרוי וואס האט געלערנט יוסף, ס'גייט אנקומען צו דעם. מ'האט שוין געוואוסט פון פרשת בראשית אז ס'גייט אנקומען צו דעם. דאס איז א פאקט. און דער וואס ווער האט געוואוסט? נח האט געוואוסט. וואס מיינט עס אז נח האט געוואוסט? ס'איז דאך דא א הצלה, זעהסט נח טאקע, די מבול איז טאקע די חורבן העולם, די די ספק איז נכרע געווארן אז טאקע נישט נישט געווען גערעכט די גאנצע נעשה אדם. איז דא מענטשן כסדר, מ'דארף מ'דארף קענען אנקומען צו די צו טראכטן בשורש, דאס הייסט צו טראכטן אויף די ערשטע אויף די ערשטע לעוועל, אויף די פירסט פרינציפל, אויב מענטשן פירן זיך נישט ריכטיג, אויב די וועלט איז עפעס אזא וועלט וואס אזוי זעהט אויס, איז אפשר וואלט מען נישט געדארפט מאכן מענטשן אויף די וועלט, מ'וואלט נישט געדארפט מאכן א וועלט. אדער אין אנדערע ווערטער אויב מ'וויל רעדן אין א פרטיות'דיגע זאך, יעדע זאך וואס א מענטש נעמט זיך אונטער און הייבט אן, און עס קומט די צווייטע פרשת נח און ער זאגט. ניחמתי כי עשיתי. און ס'איז אריינגעבאמפט. און מ'ווייסט שוין אז מ'גייט אריין יעצט. קוקט מען אין א פסוק פריער, אדער אין די זעלבע פסוקים דארט, עס איז טאקע א פסוק פריער, שטייט זעט מען אז נח איז געבוירן. ס'איז געבוירן געווארן א מענטש וואס הייסט נח. זייער א וויכטיגע פסוק. זייער א וויכטיגע פרשה. וואס עס שטייט. סארי איך קוק עס נאך. אין די תולדות אדם שטייט. למך האט געבוירן א זון, ויולד בן, ויקרא את שמו נח לאמור זה ינחמנו ממעשינו. און שוין גערעדט פאריאר וועגן דעם, אז ס'דא אין דעם צוויי פשטים, רש"י זאגט ער האט שוין דעמאלטס מנחם געווען מיט די געמאכט כלי מחרישה, מתקן געווען א פגם וואס איז געווען אין די ארץ פון פריער. און לכאורה די מער פשוט'ע פשט וואס שטייט אין אנדערע מפרשים, איז אז דאס גייט אויף די מבול, דאס הייסט למך האט כאילו מתנבא געווען אז דא גייט זיין א גייט זיין א מבול, און נח ער גייט אונז ארויס ער גייט אונז ארויס נעמען פון די מבול. און אזוי איז טאקע געווען, מען קוקט אין די נעקסטע פרשה זעט מען אז די ארץ איז נשחת געווארן, די מענטשן, די אייבערשטער האט געזאגט לא ידון רוחי בעולם, די אייבערשטער איז מתנחם און ער זאגט ונח מצא חן בעיני ה', וואס טייטש מצא חן? מצא חן איז אזוי ווי א חזרה אויף די וירא אלקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, יא דאס הייסט מציאת חן. נח ער איז יא. אבער וואס איז עס? נישט סתם ער איז יא, ער האט געדארפט בויען א תיבה, ס'איז נישט סתם. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא אן עבודה פון נח. מ'קען פרעגן א קשיא, דער זוהר פרעגט אפילו די קשיא, נישט אין די ערשטע שטיקל, אבער דער זוהר פרעגט אזא קשיא אמאל, וואס האט נח געדארפט מאכן א תיבה? דער רמב"ן פרעגט ענליך, דער אייבערשטער קען מאכן א נס, וואס וואס איז די שפיל? א תיבה? כאילו א תיבה העלפט פון א מבול, ס'איז דאך עניוועיס א האלבע נס. איז וואס וואס איז די איידיע? און די זוהר ענטפערט אזוי, און דאס איז די עומק עומק פון זייער אסאך זאכן. פון די פראבלעם איז דא א וועג ארויס, די וועג ארויס איז אבער איז אבער אן עבודה, ס'איז נישט ס'קומט נישט אליינס, ס'הייסט די גאנצע חסרון וואס אונז טראכטן, וואס די כשלון פון די וועלט, די משל אז א מענטש הייבט זיך אן א לימוד און ער און ער ווערט און ער גיבט אויף די צווייטע וואך און די צווייטע לעוועל, פארוואס? ווייל ס'איז אנגעקומען די דור המבול, ס'איז אנגעקומען די נחמתי כי עשיתי. איז די פשט אז ער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א וועלט פון אן קיין עולם התוהו, א וועלט אן קיין תשובה, א וועלט אן וואס עס גייט נישט, וואס גייט אויף די ערשטע מאל, כאילו ס'איז א וועלט פון שלימות, א וועלט פון אין סוף, נישט די וועלט פון, די וועלט וואס אונז לעבן, וואס איז די וועלט פון צמצום. וואס מיינט צו זאגן די וועלט פון צמצום? די וועלט פון צמצום מיינט, מען קען רעדן וועגן דעם אין פארשידענע וועגן, אז אויף די וועלט געשעט נישט גארנישט נאר אויב מען איז מקבל אויף זיך אזא מין זאך וואס הייסט עבודה, און איך וויל רעדן וועגן די ווארט עבודה, און ס'איז א זייער א סקערי ווארט, יעדער איינער האט שוין געהערט פון די ווארט עבודת השם, עס איז אזא שרעקעדיגע זאך, עס איז נאר אן איידיע, נאר א. הייסט מען זאגט נוח, נוח איז דאך די טייטש מנוחה, נוח איז די טייטש, די זוהר זאגט נוח איז אזוי ווי שבת, נוח, נוח גייט אריין אין די תיבה אזוי ווי שבת. כי בו שבת, דאס איז די זעלבע ווארט פון נוח, נוח מצא חן כי בו שבת, ויכל וישבות ויברך אלהים את יום השביעי אזוי ווי די זעלבע זאך, נוח מצא חן. למעשה אז מען קוקט אריין נוח, נוח האט נישט האט נישט גערוהט בכלל, נישט געהאט בכלל קיין רואיג לעבן, ער איז געווען א גרויסע ארבעטער, געדארפט ארבעטן מאכן א גאנצע תיבה, ער קומט שוין ארויס פון די תיבה ארבעט ער ווייטער ויטע כרם, אז אפילו פריער אויב מען וויל גיין רש"י'ס פשט, וינחמני, וואס איז געווען נוח'ס נחמה? וואס איז געווען נוח'ס נחמה? נוח איז געווען, יא די ברסלב'ער זאגן אז נוח איז א האלבע נחמן, וואס איז געווען נוח'ס נחמה? זה ינחמני, לכאורה וואלט געדארפט הייסן נחמן בכלל. וואס איז די גרויסע נחמה? געמאכט א געמאכט א טעות, נישט געזאגט חיזוק רבותי נוח נחמה איז נישט געווען, ס'וועט זיין גוט, די אייבערשטער מאכט אלעס און שוין. דאס איז נישט קיין נחמה, דאס איז די זאך וואס איז גורם די פגם. נוח'ס נחמה איז געווען ער האט געמאכט כלי מחרישה, מ'דארף זיך אנהייבן צו אנהייבן צו אקערן. אוודאי וועט עס זיין גרינגער, זיי האבן א כלי מ'וועט וויסן ווי אזוי צו אקערן, עס איז נישט אקערן מיט די מיט די הענט, נישט זיך שמוצן, מען האט פאר פאר נוח ממציא געווען כלי מחרישה, מען האט ממש נישט געוואוסט, מען האט זיך געמוטשעט, מען האט געקלאפט קאפ אין וואנט, אה, ס'איז דא א וועג ווי אזוי צו ארבעטן, מען דארף וויסן די וועג ווי אזוי צו ארבעטן, און דאס איז די מנוחה באמת, לפחות די מנוחה פון עולם הזה, די מנוחה פון עולם הבא, דאס איז שוין אפשר א אנדערע סארט מנוחה, אבער די מנוחה וואס קען זיין אין עולם הזה. קען נאר זיין א קביעות העבודה, אדער מ'קען עס רופן א קביעות הצמצום. אין אנדערע ווערטער, אויב א מענטש ווייסט אין די אנהייב פון די פון די יעדע זאך וואס ער נעמט טוט, ס'גייט זיין די צווייטע וואך שווער, און איך זאג עס שוין יעצט צו, אז איך גיי נישט אויפהערן, איך זאג נישט אז איך גיי זיך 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 כופה זיין זיך פילן גוט, דאס איז א גרויסע טעות, מ'קען זיך נישט כופה זיין צו פילן גוט די צווייטע וואך, מ'גייט נישט פילן גוט, ס'גייט זיין א מבול, מ'גייט זיין צעבראכן, דאס איז, די נחמה איז נישט אז מ'זאל נישט זיין צעבראכן, אז מ'זאל לייגן א שמייכל אויפן פנים, אפשר אויב לייגן א שמייכל איז אן עבודה, אבער נישט בתור לייגן א שמייכל ווייל ס'איז גרינג ווייל מ'שמייכלט זיך, נישט דאס, דאס איז נישט קיין נחמה, דאס איז, דאס איז שטות, דאס איז תנחומי הבל. וואס נח זאגט איז, מען גייט נעמען עפעס א זאך, עפעס א, קודם כל מען גייט דאס וויסן, אזוי ווי מען ווייסט שוין פריער, א געוויסע נבואה, די זוהר זאגט אויף דעם די פסוק לכו חזו מפעלות אלהים אשר שם שמות בארץ, שטייט אין די גמרא שוין, אל תקרי שמות אלא שמות, ס'הייסט דא אזוי ווי א חזו, די זוהר איז עומד אויף די חזו, חזו איז לשון חזון, חזון יחזקאל, חזון ישעי'. מ'דארף שוין זעהן, ס'איז דא א נבואה, מ'דארף קודם זיין א חכם, א חכם עדיף מנביא אדער א נביא, וואס ער זעהט ס'גייט זיין די מבול, און שוין פאר די מבול האט מען געזעהן אז ס'גייט זיין א מבול, ס'גייט דארפן זיין א נחמה, און דאס זעהן איז שוין א נחמה, ס'הייסט, ס'איז נישט אומגעפלאנט, ס'איז נישט אז מ'האט געמיינט אז די וועלט איז א מושלמ'דיגע וועלט און ביזדערווייל דארף מען עבודה. די וועלט איז א וועלט וואס לכתחילה איז געבויט אז מ'זאל דארפן עבודה. די זוהר זאגט פון די טאג, די זוהר זאגט א דבר מ'דארף, איך מיין אז קיין איינער פון די מפרשים איז נישט גענוג עומד אויף די משונה'דיגע שטיקל זוהר, אלה תולדות נח, אלה פסל את הראשונים, שטייט שוין אין די מדרש דאס, די מדרש זאגט פשוט פסל את הראשונים פסל דור המבול, שטייט דאך אין די פריערדיגע פרשה דור המבול, אלה תולדות נח, דאס איז נישט אזוי ווי די דור המבול הנזכר בפסוק הקודם. און די זוהר ברענגט א פסוק פון מעשה בראשית, פון די נהר יוצא מעדן, און אזוי ווייטער. דאס הייסט אלה תולדות נח איז פוסל די נהר יוצא מעדן, נח איז די אנטיטיזיס פון די גן עדן, און אין די נהר יוצא מעדן דעמאלטס זיצט מען און ס'איז טאקע דא לעבדה ולשמרה, אבער מען זיצט און מען לעבט זיך אין כאילו אין א דמיון פון מעשה בראשית פון די אייבערשטער וואס מאכט אלעס, ס'איז א גן עדן. פסל את הראשונים. נח זאגט אז דאס איז נישט קיין וועג, די וועלט איז נפסל געווארן, די וועלט איז חרוב געווארן אין די מבול, און ס'האט געדארפט חרוב ווערן די מבול, און זוהר זאגט פון די טאג וואס די וועלט איז באשאפען געווארן איז די וועלט נישט געווען ריכטיג, נישט געשטאנען על עמדו, עס האט עפעס געפעלט אין די וועלט ביז די טאג וואס נח איז אריין אין די תיבה. אין אנדערע ווערטער אין א געוויסע זין די גאנצע וועלט איז געווען א פלג גופא, ס'איז דאך נישט געווען די מושג פון, קענסט רופן עבודת האדם, פון די מדת המלכות וואס הייסט די תיבה אין די זוהר'ס שפראך, און די מענטש גייט אריין אין די תיבה, דאס הייסט די צדיק גייט אריין אין די תיבה. און וואס מיינט עס אז מ'גייט אריין אין די תיבה? ס'מיינט דווקא נישט אזוי ווי לכאורה די פשוט'ע פשט אז ס'מיינט אזוי ווי למשל מ'זאגט א יחוד, ס'איז דא נח מצא חן, ס'איז אינגאנצן א געשמאקע צייט, ס'איז נישט, דאס איז נישט וואס נח טוט, הייסט דארט קומט ער אן צום סוף, ס'וועט אנקומען צו דעם. אבער דא האלט מען דאך ביי די צווייטע וואך פון די וועלט, מ'האלט נאכנישט ביי די שבת, מ'האלט נאכנישט ביי די, מ'האלט נאך ביי די צווייטע טאג כאילו, למשל די צווייטע טאג איז גבורה אלעמאל, יא, ס'הייסט מ'הייבט אלעמאל מיט חסד, אבער גלייך קומט מען אן צו גבורה, ס'נישטא קיין וועג ארויס פון דעם. די ערשטע וואך ספירה איז געווען פסח, ס'איז געשמאק, נעקסטע וואך איז שוין ספירת העומר, ס'איז ספירת די וואך פון גבורה. נישטא קיין וועג, און די גבורה איז זייער וויכטיג, און וואס מיינט עס, וואס איז די עבודה פון דעם, וואס איז די, וואס איז די פתרון פון דעם? פתרון איז וואס שטייט, זאגט די זוהר, נח איש צדיק. איש צדיק ווייסט יעדער איינער, אין די זוהר, צדיק הייסט יוסף הצדיק. יוסף איז געווען א צדיק, און די איזשביצער רבי איז מסביר, רבי יעקב פון איזשביצע, און זיין זון רבי גרשון העניך, זיין פירוש אויף די זוהר אויכעט. יוסף האט געהאט איין איין זאך, און ער איז מסביר בעומק לפי דרכו, מ'קען אריינקוקן, איך האב עס איבערגעזאגט אפשר ענליך וואס ער זאגט אין אנדערע שפראך. יוסף'ס סגולה איז געווען, וואס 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 איז געווען די גרויסע חכמה פון פרעה פון יוסף, וואס פרעה האט געזאגט אויף דעם אין נבון וחכם כמוך, יוסף האט געזאגט אזא מין דבר פשוט, אבער ס'איז בכלל נישט קיין דבר פשוט. און מ'זאל נעמען, ס'גייט זיין שבע שני שובע, נאכדעם גייט קומען שבע שני רעב, זאגט יוסף קוק, נעם די שבע שני שובע, לייג עס, פאק עס אריין אין א אוצר, און האלט עס פאר די שבע שני רעב. וואס זאגט יוסף? נא! אחרי הודיע אלהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך, אזא מין חכם, האב איך קיינמאל נישט געהערט און געטראכט. וואס איז דער פרעה? איז דא אין דעם דרושים וועגן וואס וואס איז מה ווייזט פרעה און וואס ווייזט דא יוסף, פארוואס פרעה קען דאס נישט פארשטיין. אבער יוסף הייסט א צדיק, א צדיק הייסט די שם שין ד' י', שם שדי, שאמר לעולמו די. ס'הייסט ער האט א כח הצמצום. וואס מיינט א כח הצמצום? כח הצמצום מיינט אז ער דארף נישט יעצט זיין במנוחה, ער דארף נישט יעצט פארשטיין אלעס. אזוי ווי ער זאגט אז דארפן גלייך פארשטיין אלעס איז פארשטיין גארנישט, עס בלייבן מיט אפאר דיוקים אויף די ערשטע רש"י אין מסכת קידושין און חוץ דעם וועסטו נישט וויסן כל התורה כולה. יוסף הצדיק האט אזא מין כח עמידה, דאס איז די זכות פון יוסף הצדיק, אזוי ווי יוסף ערב שבת, יוסף הייסט אזוי ווי יסוד די יום השישי די ערב שבת, וואס ער ווארט אויף שבת, ער איז מכין לשבת, ער האט א כח ההכנה, כח ההכנה איז א כח הצמצום, דאס הייסט ס'דא מי שלא טרח בערב שבת לא יאכל בשבת, נאך ערגער איז מי שאכל את כל האוכל בערב שבת, וועט זיכער נישט עסן שבת. און דאס איז געווען יוסף, און מ'קען גראדע זען, טאקע דער ערשטער יוסף, איז טאקע די זעלבע וואס הייסט איש צדיק, איז געווען נח, נח האט אריינגענומען די תיבה מכל מאכל אשר יאכל, דאס הייסט כאילו, זייער אינטערעסאנט מ'קען זען, אין פרשת בראשית איז די אייבערשטער געגעבן, הנה נתתי לכם במתנה, נתתי לכם זאגט די מדרש איז א מתנה, געגעבן כל כל אלעס איז לכם יהיה לאכלה, עס האבן צו עסן. וואס איז געווען ביי נח? גארנישט קיין נתתי, די אוכל ס'איז געווען פון די נתתי, האט עס גענומען און אריינגעלייגט, און עס אריינגעפאקט אין די תיבה, אזוי ווי יוסף האט אריינגעפאקט אין די אוצר פון מצרים כל אוכל השנים הטובות, האט עס אריינגעפאקט, און ער האט נישט געגעסן, און ער האט עס געהאלטן א גאנצע יאר, ביז יעדן טאג אביסל, ביז ער זאל עס קענען באקומען. דאס איז אזא ווי א כח הצמצום, כח הצמצום מיינט איך קען ליידן נישט צו נישט צו הנאה האבן יעצט, איך קען ליידן צו צו אויסהערן א שיעור פאר צוויי יאר און נישט פארשטיין קיין ווארט און סוף וועל איך אלעס פארשטיין, ס'וועט זיין אסאך א גרעסערע שמחה, ס'וועט זיין אסאך א גרעסערע יחוד, ס'וועט זיין אסאך א גרעסערע א גרעסערע געשמאק אויב ס'וועט אנקומען צו דעם. און דאס איז וואס אונז קענען לערנען אביסל פון נח הצדיק, יוסף הצדיק, די די כח הצמצום, די כח. כח פון זיך שטיין, דאס הייסט פון זיך נישט רירן פון ארט, אזוי ווי שאמר לעולמו די, מ'וואלט געקענט זיך פארשפרייטן, מ'וואלט געקענט גיין איבעראל, מ'וואלט געקענט עפענען, מ'וואלט געקענט, און מ'גייט. אבער אויף די וועלט, ביז דערווייל, ווי לאנג ס'איז, דער איזשביצער רבי איז מסביר אזוי אז, למשל יעדע מידה דארף זיך אמת מתפשט זיין לאין סוף, יעדע מדת אהבה איז אין סוף, מדת היראה איז אין סוף, און אזוי ווייטער. און ס'איז נישט קיין סתירה בכלל, עושה שלום במרומיו, אין הימל איז נישט קיין סתירה בכלל, דאס הייסט, ווען א מענטש זעט קלאר וואס ער דארף טון, ווערט ער נישט צומישט אז דא דארף מען אביסל אהבה, דא דארף מען אביסל יראה, ס'איז אזוי ווי אזוי ווי אז מען בויט א בנין און מען דארף דא. פעינטן געל און דא פעינטן רויט נישט קיין סתירה, אזוי דארף פונקטליך זיין. אבער אונז, ווער ס'זעהט נישט די בנין, ווער ס'ווייסט נישט פונקט וואס די בנין וואס מ'בויט איז, ביי אים איז א מורא'דיגע צומישעניש, זאגסט אז ווייס איז ווי פונקטליך ווי סאך ווייס וויפיל רויט, דאס ווערט זייער צומישט. אזוי איז די חילוק פון אין הימל, אין אנדערע ווערטער ווען א מענטש האט א שלימות הדעת, ווען א מענטש האט הארת הדעת, אין אנדערע ווערטער ביי די שמחת תורה, שמחת תורה איז נישט קיין זמן וואס מ'דארף די שדים, מ'דארף אזוי שטארק די צמצום, פארוואס מ'ווייסט שוין קלאר אלעס, מ'ווייסט ווען עס ווייסט קלאר אלעס, ווען ס'איז אים קלאר די מטרה, ווערט ער נישט צומישט אז אביסל דארף מען טון אויף די וועג, אביסל דארף מען ארבעטן אויף יענע ריכטונג, עס איז פשוט, ער טוט אלעס לפי וואס מען דארף פאר די מטרה, עס איז בכלל נישט קיין סתירה. אבער די פראבלעם איז אז מען גייט אריין אין די שבוע השני, אין די וואך פון גבורה, אין די וואך פון גבורה, נישט מען פארגעסט, עס איז בהכרח אזוי, ס'מוז אזוי זיין, ווייל אנישט וועט מען נישט בויען גארנישט, ס'מוז אזוי זיין, מען פארגעסט קלאר, מען זעט נישט קלאר פארן אויגן די חזון, די וואס גייט זיין פון דעם. איז אויב און דעמאלטס איז גלייך איז א סכנה פון א מבול, וואס הייסט א מבול? די גאנצע וועלט, די אה! ס'איז דא וואסער, זאל די גאנצע וועלט זיין וואסער, אה ס'דארף זיין ערד, די גאנצע וועלט זיין ערד, איז אויך נישט גוט, דארף זיין זיין א דראוט, ס'זאל נישט זיין קיין זיין קיין רעגן, ס'מוז דאך זיין עפעס אינצווישן, אזוי ווי עוד כל ימי הארץ קור וחום קיץ וחורף, און דאס איז אזוי ווי אזוי ווי א יוסף הצדיק, אז די ווינטער האט מען צוגעגרייט פאר די זומער, די זומער האט צוגעגרייט פאר די ווינטער, אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי א חק, חק הצמצום. ס'איז אויך א חק, ס'איז אויך נישט קיין שלימות בפני עצמו, עס מיינט נישט אז מ'דארף אלעמאל זיין מצומצם זיך, אלעמאל געבן א גבול פאר יעדע זאך, אבער וואס ס'מיינט איז, אז אין א זמן וואס מ'קען נישט זען קלאר, און איך זאג דאס א כלל אויך, איך וויל נישט זאגן די נמשל פון אלעס, איך האף אז די מענטשן פארשטיין, און אז ווען מ'זעט קלאר, דעמאלטס קען מען אפילו נעמען א זאך וואס ס'זעט אויס לכאורה אז מ'נעמט עס זייער ווייט, שלא שלא שחוץ מגבולו, ווייל ס'איז קלאר, ס'קומט אן צו א זאך. ווילאנג אונז זענען אויף עולם הזה, דארף מען זיך האלטן צו א כלל וואס הייסט חק הצמצום וואס הייסט יוסף הצדיק וואס הייסט קיין שום זאך גייט מען נישט כאילו א בלינדע כלל קיין שום זאך גייט מען נישט טון עד הסוף קיין שום זאך גייט מען נישט טון ווען ס'זעט שוין אויס יוצא מגדר הדעת אפילו מ'עט זאגן אפילו וועט איינער קומען און זאגן יא אבער די מטרה איז מקדש את האמצעים מ'דארף יא יא מ'דארף און ווען איך וואלט געווען קלאר ביי די מטרה וואלט איך געזען קלאר וויאזוי צו ס'שטימט און איך וואלט געקענט סטאפן יענע רגע, איך וואלט נישט געדארפט איך וואלט נישט ממש געווען אפילו קיין איין רגע אין טעות, ווייל יענע איין רגע טאנצט מען אריין אין גיהנום אריין. דעמאלטס וואלט איך טאקע אזוי געטון, וויבאלד איך לעב נישט אין אזא, כ'האב נאך נישט אין עולם הבא, איך בין אויפן איך נאך אויף די וועלט, איך דארף נאך ארבעטן, איך בין נאך אור זרוע לצדיק, האלט איך אין איינזייען און קוצר זיין און חורש זיין אזוי ווי נח, קען איך נישט אזוי טון, מוז זיך צוגרייטן, איך דארף יעדע זאך וואס איך טו דארף איך האלטן א גבול. דארף האלטן א גבול. אויב איך אויב איך האב זיך קובע געווען איך גיי לערנען א געוויסע זאך, איך גיי זיך האלטן, איך גיי מאכן א לערן יעדן טאג איין פרק, שוין. אזוי ווי דער מדרש זאגט קובץ על יד ירבה. הון מהבל ימעט. איינער וויל די גאנצע תורה, זאגט ווי גרויס איז די תורה, איז צו גרויס, מען קען נישט לערנען. אוודאי דארף מען לערנען די גאנצע תורה. אבער ווען מען וועט זיין געענדיגט, דעמאלטס וועט מען קענען זען די גאנצע. ווען ווילאנג מען האלט נישט ביים סוף, דארפסטו האבן א כלל. יעדן טאג חק ולא יעבור, וואס עס זאל זיין די חק. וישם אותו יוסף לחק, געמאכט א חק, וואס זאל נאר זיין, און אויב מען זאגט מען דארף עס איבערטראכטן, מאכן א צייט פון איבערטראכטן, דאס דארף אויך האבן א צייט, מ'קען נישט, ס'קען נישט זיין אז א מענטש זאל דריי מאל א טאג טוישן זיין סדר החיים, ווייל אפשר איז, מען דארף דאך זוכן די אמת כסדר, יא יא, מען דארף זוכן די אמת כסדר, א מענטש דארף קיין שום רגע נישט ווארטן, אויב מען האט אויסגעפונען די אמת, וועט מען יענע מינוט טאנצן דערצו, אבער מיר זענען דאך נאכנישט אין עולם האמת, אונז ווייסן נאכנישט די אמת, ממילא איז די כלל פון צמצום איז א היכי תמצא, אזא תיבת נח, פונקטליך. א תיבת נח איז דאך די ערשטע זאך פון די תורה וואס האט א שיעור, יא? שלושה אזויפיל רחבן, אזויפיל ארכן, אזויפיל קומתו, פונקטליך אזוי ווי א סוכה, אזוי ווי א כ'ווייס א נר חנוכה, יעדע זאך האט א פונקטליכע שיעור, דאס איז די ערשטע פון די שיעורי תורה, אזוי ווי די משכן האט פונקטליך, איי, די וועלט האט א שיעור? יא, דאס איז די היפך פון די מבול, די מבול געשעט ווען, אפילו ס'איז דא א גוטע ריזן, מ'דארף אפשר א מבול, אפשר דארף מען, אבער דאס איז אויך א אפשר, דאס דארף מען טראכטן מיט א שיעור, מ'דארף טראכטן פונקטליך מיט א מידה, און די זוהר זאגט, פון די מידות פון די מבול קען מען זען די סוד. פון די יחוד פון די תיבה.